Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Куыстӕн хорз уавӕртӕ саразын. Мидхъуыддӕгты министрадӕн лӕвӕрд ӕрцыд 37 ног хӕдтулгӕйы. 2022 азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъд сарӕзта Уӕлвӕткон уавӕрты министрад. Президентӕй ногазон лӕвӕрттӕ ӕмӕ арфӕтӕ. Гаглойты Алан фембӕлд Донецкы Адӕмон Республикӕйӕ лигъдонтимӕ. Цытджын ӕгъдауӕй гом ӕрцыд республикӕйы сӕйраг зазбӕлас. Сывӕллӕттӕн циндзинады ӕнкъарӕнтӕ абухтой сӕ сыгъдӕг зӕрдӕтӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн бадзырдты фӕлгӕтты мидхъуыддӕгты министрадӕн лӕвӕрд ӕрцыд ног автомашинӕтӕ. Цытджын церемонийы хайад райста паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Банысангонд ӕрцыд, ног транспортон фӕрӕзтӕ ахъаз кӕй фӕуыдзысты сӕ архайдӕн. Абон 37 ног автомашинӕйы дӕгъӕлтӕ цытджын ӕгъдауӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадӕн. Министр Гӕззаты Валерий бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, автотранспорты стыр ахъаз фӕуыдзӕн оперативон службӕйы хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Хочу заверить руководство республики, что мы будем использовать его максимально бережно, максимально эффективно. Мы апробируем новую систему несения патрульно-постовой службы по городу Цхинвал, и вот данный автотранспорт станет для нас большим подспорьем. Ног автотранспорт республикӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн развӕлгъау цы бадзырдтӕ бафыст ӕрцыд, уыдон фӕлгӕтты. Помощь Российской Федерации заключается не только в предоставлении по направлению служебного автотранспорта. В ближайшее время мы ожидаем прибытия в республику груза с табельным оружием. Мы, наверное, перевооружим все МВД. Есть определенные планы по дальнейшему развитию системы «Безопасный город». Там все необходимые документы буквально на днях подписаны. И в новом году данная система будет уже работать в полномасштабном режиме. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе алы хатт дӕр ӕххӕст кӕны бафысгӕ бадзырдты фӕлгӕтты йӕхимӕ цы хӕстӕ райсы, уыдон. Мӕнӕ стыр ныфс ис хосы транспортыл дӕр, уымӕй дарддӕр дӕр. Уӕ хъуыддаг размӕ куыд кӕнат, нӕ кӕй кӕнджыстут, ӕвсы ныфс нӕ ис. Нӕхирдыгӕй та мӕ фӕнды зӕгъын, хицауад дӕр, президент дӕр, алы хатт дӕр хъусдард кӕй дардженис йӕ тыхон структурӕтӕм мӕ сӕрмагондӕй та мидхъуыддӕгты министрадмӕ. Ӕвсы хъуыддаг сӕмӕй бахицӕн зонат. Стыр бузныг уын уӕ куысты тыххӕй. Цалдӕр азы дӕргъы ӕххӕст цӕуы Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнӕг органты материалон-техникон ифтонгадӕй сифтонг кӕныны программӕ. Йӕ нысан у службӕ ӕххӕст кӕнынӕн хӕрзвадӕттӕ саразын. Банысан кодта йӕ раныхасы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ дарддӕр дӕр сӕ хӕстӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты цӕсгомджынӕй. И я уверен, что эта работа продолжится, и мы будем все время, и население Южной Осетии будет с гордостью смотреть на сотрудников правоохранительных органов, как на надежную защиту и поддержание правопорядка в республике. А вот эта техника, это будет способствовать этому. Еще раз хочу выразить уверенность, что сотрудники правоохранительных органов Южной Осетии с достоинством и честью выполнят свою задачу. А пользуясь случаем, в канун Нового года хочу пожелать всем сотрудникам органов внутренних дел республики благополучия, добра, счастья. Машинӕтӕ байуардзысты мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйттыл. Ныридӕгӕн сӕ бафӕлвӕрдтой, куыд кусынц, уымӕй дӕр. Коцты Зӕринӕ, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Абон уагъд ӕрцыд Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хыгъдон ӕмбырд. Министрады къухдариуӕггӕнджытӕ дзырдтой сӕ бакӕнгӕ куыстыл. Райсом ирвӕзынгӕнӕджы бӕрӕгбон нысангонд кӕй цӕудзӕн, уый цытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта къорд кусӕджы. Ацы аз Уӕлвӕткон уавӕрты министрады тыхты управленийы центр срегистраци кодта 837 бадзырды. Уыдон нымӕцы фӕндагон-транспортон цаутӕ иуӕй-иу территоритӕ минӕтӕй асыгъдӕг кӕнын, эвакуаци, цӕрджыты нуазыны донӕй ӕмӕ хӕлцадон продукттӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Южная Осетия на высоком уровне выполняла возложенные задачи в условиях опасности возникновения ЧС различного характера, а также пожаров, что позволило обеспечить защиту жизни и здоровья людей. Мы стремились, чтобы каждый человек, который оказался в беде, получил нашу помощь и поддержку. Активон ӕмгуыстад кодтой сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Азы райдианы Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕхсӕнадӕмон архайды департаментимӕ куыст цыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон фӕсауӕрцон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ хӕлцадон продукттӕй баххӕст кӕныныл. Бадзырдтӕн уыд хорз фӕстиуджытӕ. Ивгъуыд къуыри паддзахадон фӕсауӕрцдон баххӕстгонд ӕрцыд уӕлвӕткон уавӕры рӕстӕджы цӕрджыты домӕнтӕ ӕххӕст кӕныны фӕсауӕрцтӕй. Стыр куыст бакодтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарсты фӕдыл дӕр. В результате чего было подписано соглашение между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия о порядке и условиях софинансирования за счет средств Российской Федерации денежного довольствия сотрудников МЧС Республики Южная Осетия. Очень надеемся, что в этом месяце этот вопрос уже будет закрыт. Министрады ӕрцыд кадрон ивындзинӕдтӕ дӕр. Ивд ӕрцыд Уӕлвӕткон уавӕрты министрады къухдариуӕгад ӕмӕ министрӕй нысангонд ӕрцыд Гассеты Ибрагим. Я хочу заверить всех сотрудников министерства, что эффективная и оперативная работа всех структурных подразделений будет продолжена в целях реализации тех задач, которые ставит перед нами государство. И те традиции, которые сложились в министерстве, я нарушать не буду. Но своей целью ставлю их совершенствование, развитие, движение вперед. Сӕрмагонд сконды разӕвӕрд ӕрцыд бӕлвырд хӕстӕ, уыдон хъуамӕ ӕххӕст цӕуой 2030 азы. Гассеты Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццаг рады дӕр сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн кусджыты профессионалон цӕттӕдзинадмӕ. Сӕ зӕрды ис аттестаци ауадзын дӕр. Фыццаградон хӕсты нымӕцы ис Уӕлвӕткон уавӕрты министрады нормативон барадон базӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан раарфӕ кодта кусджытӕн, райсом 15 декабры ирвӕзынгӕнӕджы профессионалон бӕрӕгбон кӕй у, уый цытӕн. Уӕлдай бузныг алкӕмӕн дӕр уӕ зӕгъын, ӕппӕты хистӕрӕй, ӕппӕты кӕстӕры онг, уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Хицауады рдыгӕй, президенты рдыгӕй куыст цӕуы мӕ дарддӕр дӕр сӕвджен. Абон нӕ бон у зӕгъын, пенсионный обеспечение сфӕхонӕм, ууыл дӕр куыст цӕуы, мӕнӕн ныфс ис, уыцы хъуыддагӕй дӕр нӕ зӕрдӕ барухс уыдзӕнис. Абон ма Уӕлвӕткон уавӕрты министрады хуыздӕр кусджытӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕ, кады грамотӕтӕ ӕмӕ куыстмидӕггагон хорзӕхтӕй. Биазырты Стелла, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Ног азы хӕдразмӕ президент Гаглойты Алан фембӕлд нӕ республикӕйы уӕвӕг Донецкы Адӕмон Республикӕйы лигъдонтимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын раарфӕ кодта ӕмӕ сывӕллӕттӕн бакодта ногазон лӕвӕрттӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Донецкы Адӕмон Республикӕйы лигъдӕттимӕ. Уыдон Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты ацы аз февралы мӕйы. Ӕрцӕрын сӕ кодтой Цхинвалы уазӕгдӕттӕй сӕ иуы. Лигъдӕттӕн сӕ иу хай фӕстӕмӕ аздӕхт сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, фӕлӕ ма дзы баззадысты аст бинонтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын арфӕ ракодта ног азы ӕрбалӕуды цытӕн. Уверен, что в самое ближайшее время все трудности пройдут. Та спецоперация, которая сегодня проводится, будет доведена до логического конца. И в ближайшее время, я надеюсь, вы встретитесь со своими родными, близкими. Хуссар Ирыстоны адӕм хорз ӕмбарынц, сымах цахӕм зындзинӕдтыл рахызтыстут, уый, ӕмӕ мах иудадзыгдӕр цӕттӕ стӕм Донбассы адӕмӕн ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ, банысан кодта президент. Мы всегда будем рядом, всегда будем поддерживать. Вы знаете, что сегодня осетинские воины вместе с жителями наших братских республик вместе отстаивают ваши дома, жителей. Я думаю, что эти детишки, когда подрастут, еще не раз сюда приедут, но уже в другом качестве. Ӕхцаты бынӕй чи ралыгъд, уыцы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц горӕты алы скъолаты, цӕуынц спортивон секцитӕм. 15 сывӕллонӕн президент бакодта ногазон лӕвӕрттӕ. Лигъдонтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сыл аудынц, здӕхт сӕм цӕуы стыр хъусдард ӕмӕ райгонд сты Хуссар Ирыстоны адӕмы уазӕгуарзондзинад ӕмӕ сын республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй ӕппынӕдзухӕй цы ӕххуыс цӕуы, уымӕй. Спасибо вам за прием, за отношение к нам, к нашим детям. Причем везде, в школе, на всех кружках, здесь обязательно в гостинице, за такие номера, за питание, за все. Спасибо вам. Ног азы хӕдразмӕ лигъдонтӕн бакодтой финансон ӕххуыс дӕр. Черкъоты Регина, Коцты Зӕринӕ, Гусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Гено ӕмӕ горӕт Черкесскы муниципалон арӕзтады сӕргълӕууӕг Валерий Дедук сӕ къухтӕ бафыстой дыууӕ горӕты ӕхсӕн ӕфсымӕрон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Дывӕрсон бадзырд бафыссыны тыххӕй хъӕппӕрис раразмӕ кодта Хъӕрӕсе-Черкесы ирон диаспорӕ. Бадзырд бафыссыныл куыст цыд дыууӕ мӕйы дӕргъы. Бадзырды фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц иумиаг мадзӕлттӕ уадзын ӕмӕ кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исын. Мы сегодня заключили это соглашение, чему мы очень рады. Я думаю, в дальнейшем мы будем сотрудничать в полном объеме. Планируется, значит, очень много разных видов общения наших, и студенческие, и спортивные, и творческие какие-то коллективы. Мы должны нашу молодежь и коллективы, и творческие коллективы сближать. Ӕмӕ абон уазджыты йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕты хсӕн фидардӕр кӕнынц хӕларадон ахастытӕ. Дывӕрсон ӕмгуыстад цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Хъӕрӕсе-Черкесы республикӕйы делегацийы. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын се рцыды тыххӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕты хсӕн рагӕй ис хӕларадон ахастытӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр кӕндзысты ӕнгомдӕр. Абон цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый ма ноджыдӕр иу къахдзӕф суыдзӕн дывӕрсон ахастытӕ раразмӕ кӕныны хъуыддаджы. Очень приятно, что мы в последнее время друг к другу приезжаем в гости. И сегодня мы видим конкретный результат. Знаю, что соглашение предполагает повышение уровня взаимодействия практически по всем направлениям, во всех сферах деятельности города Цхинвал и города Черкесск. Всегда рады вас видеть. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмгуысткӕнынад ӕнӕмӕнгӕй дарддӕр дӕр цӕудзӕн ӕмӕ ногазон арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хъӕрӕсе-Черкесы республикӕйы сӕргълӕууӕджы номыл. Настроены исключительно на позитив, настроены на конструктивную работу. Поэтому есть уверенность, что будем и приезжать, и встречаться на разных площадках, поддерживать друг друга. Хъӕрӕсе-Черкесы муниципалон арӕзтады сӕргълӕууӕг Валерий Дедук бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ахӕм хъарм химӕрайсты тыххӕй. Спасибо вам за гостеприимство. Все было очень здорово. Мы рады с вами в дальнейшем общаться. И мы приложим все свои усилия для того, чтобы наша дружба еще крепла, процветала. Спасибо. Валерий Дедук Гаглойты Аланӕн балӕвар кодта Хъӕрӕсе-Черкесы герб ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент ӕмӕ адӕмӕн та ракодта ногазон арфӕтӕ. Четхъоты Регина, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы театралон фӕзуаты цытджын ӕгъдауӕй бакодтой бӕстӕйы сӕйраг назбӕлас. Уырдӕм ӕрӕмбырд сты сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ. Митын Дада ӕмӕ Митын чызг назбӕласы алыварс зылдысты заргӕ ӕмӕ кафгӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ мидзӕрдӕйы равг барӕсугъд кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Абон горӕты централон фӕзуаты официалонӕй гом ӕрцыд сӕйраг ногазон зазбӕлас. Сывӕллӕттӕ, хистӕр кары адӕймӕгтӕ ӕмӕ аргъӕутты хъайтартӕ цин кӕнынц. Зазбӕласыл йӕ фенынмӕ цӕрджытӕ ӕрбацыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Зазбӕлас байгом кӕныны хайад райстой ногазон бӕрӕгбоны популярон персонажтӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Бӕстӕйы сӕйраг ногазон зазбӕлас цытджын ӕгъдауӕй байгом кӕныны хайад райстой горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн хорз зӕрдӕйы равг лӕвар кодтой паддзахадон драмон театры артисттӕ ӕмӕ республикӕйы скъолаты хистӕркъласонтӕ. Уыдон бацӕттӕ кодтой театралон шоу. Равдыстой дзы, нӕ фыдӕлтӕ ног аз куыд нысан кодтой, уыцы ирон ӕгъдӕуттӕ. Уый фӕстӕ бӕрӕгбоны къаннӕгдӕр хайадисджытӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ иумӕ ӕрзылдысты зазбӕласы алыварс. Сывӕллӕттӕ ныхъхъӕр кодтой сӕйраг ныхӕстӕ ӕмӕ зазбӕласыл ссыгъд мингай алыхуызон цырӕгътӕ. Сӕйраг зазбӕлас байгом кӕныны церемонийы хайад райста республикӕйы президент Гаглойты Алан дӕр. Уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта ног азы ӕрбалӕуды цытӕн. Нӕуӕг азы ӕрбалӕуы мӕ фӕнды, цӕмӕй уын зӕрдӕбынӕй раарфӕ кӕнын. Нӕуӕг аз ма алы сывӕллон дӕр йӕхимидӕг цыдӕр бӕллиц йӕ зӕрдӕйы сывӕрын байдайы. Мӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бӕллиц куыд ӕххӕст кӕна, ахӕм арфӕ алкӕй дӕр уӕд. Ирыстонӕн йӕ абоны бон дӕр ӕмӕ йӕ сомбон баст уыди мӕ баст уыдзӕн йӕ кӕстӕр фӕсивӕдыл. Йӕ сабитыл мӕ нӕуӕгазимӕ иумӕ алкӕмӕн дӕр йӕ хӕдзары сабырдзинад, уарзондзинад, нӕниздзинад куыд хӕсса ӕгас, ахӕм арфӕ уӕ иумӕйагӕй уӕд. Зарджытӕ, кафтытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хъӕлдзӕг хъӕлӕба нӕ сабыр кодта дзӕвгар рӕстӕджы. Кӕд уазал уыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ сывӕллӕттӕ бӕрӕгбонон мадзалы хайад истой райзӕрдӕйӕ. Сегодняшнее представление было очень красивое. Я спела, мне очень понравилось. Я поздравляю всех жителей республики с наступающим Новым годом. Желаю всего самого хорошего и чтобы все были здоровы. Я сегодня пришел на представление новогоднее. Мне все понравилось. С наступающим Новым годом! Бӕрӕгбон рауад цымыдисон мадзал сывӕллӕтты дӕр ӕмӕ хистӕрты дӕр фӕхуыдта диссӕгты ӕмӕ аргъӕутты дунемӕ ӕмӕ сын балӕвар кодта ногазон бӕрӕгбоны ӕнӕкӕрон ӕнкъарӕнтӕ. Кобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». 1989 2008 азты Хуссар Ирыстоны хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕцӕф, уыдон фарс балӕууыны фӕдыл фонд бацӕттӕ кодта хӕрзаудӕн ӕххуыс. Ногазон акцийы сӕйраг нысан у сахъатджынты фарс балӕууын ӕмӕ сӕм ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнын. Ныртӕккӕ фондысты 204 адӕймаг ӕмӕ сын уарӕм гуманитарный ӕххуыс 10 кило сӕкӕртӕ. Стыр бузныг дзурӕм президентӕн, уымӕн ӕмӕ благотворительный фонд стыр хъусдард нӕм дары президент. Радта нын финансовый ӕххуыс, цӕмӕй сӕкӕртӕ ласӕм. Мӕсты дӕсгай килотӕ. Нӕ бон у уый баххуыс кӕнын байдавӕм. Асӕрз дӕр нын стыр куыст уыдис, диспансеризаци дӕр сын ауагътам. Алкӕмӕй дӕр бузныг стӕм дохтырӕн дӕр. Хуыцаубоны стыр базармӕ бацӕуӕг адӕмӕй ӕвӕццӕгӕн ахӕм нӕ разынд, дисы чи нӕ бахаудта. Стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта, бахизӕны цы нас лӕууыд, уый. Уый иннӕтӕй цӕмӕй хицӕн кодта, уый фӕдыл у Джиоты Оксанайы репортаж. Хуыцаубоны стыр базары ӕрвылбонау ӕмызмӕлд кодтой базаргӕнджытӕ. Чи ӕркӕнгӕ халсӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕ кодта, чи та ногазмӕ ӕлхӕдта хъӕууон хӕдзарадон продукттӕ. Цыхт, карчы, хуы, стуры, рӕуӕды фыд, фӕлӕ нӕ иуыл тынгдӕр дисы бафтыдта иу хъуыддаг. Базары сӕйраг бахизӕны фӕлхасгӕнджытӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ кастысты базары уӕййӕгты хуыз, цы стыр нас иста, уымӕ. Йӕ уӕз 40 килограммы бӕрц кӕмӕн уыд, ахӕм нас горӕт Цхинвалы цӕрӕг ӕрзайын кодта йӕ хӕдзары размӕ зӕххы фадыджы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагондӕй ницы арызта, цӕмӕй нас афтӕ ныннӕрстаид, уый у ӕрмӕстдӕр хъӕздыг мӕры фӕрцы. Мӕ сыхаг мын радта къохи тойнаг. Дысты 10 къохи тойнаг. Мӕ ныссагътон фунч. Фунчӕй мын ӕрзылди дыууӕ стыр къохи. Мӕн абон базармӕ ластон адӕмыл цин кӕнынц. Райог мын у мӕ. Первомайский уынгыл мын ӕрзылдис дыууӕ уыдыстыны Ролцен зӕххыгъӕд обычный зӕхх у удобрение радтон песок кодтон дыууӕ 45 афтӕ иннӕ дӕр цъус къаннӕгдӕр у, фӕлӕ уӕззаудӕр, уый та цъупдӕр, афтӕ дӕргъӕццондӕр, уый та тынгдӕр. Нас пайда кӕй у, уый бирӕтӕ хорз зонынц, пайда дзы кӕнынц бирӕ низты ныхмӕ ӕмӕ алыгъуызон хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кӕнынӕн. Ноджы ма рафидауы ногазон фынгыл дӕр. Бирӕтӕ-иу бацыдысты насы цурмӕ, истой йын йӕ нывтӕ ӕмӕ-иу йӕ хицаумӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын радта йӕ тауинагӕй. Ацы диссаджы насӕн йӕ аргъ у 3000 сомы. Базаргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон фыццаг хатт федтой ахӕм стыр нас. Никуы федтон ахӕм къохи, нӕ абон федтон. Кӕд Ирыстоны зӕххыл айас къохи ссыдаид. Алчидӕр дис кодта, адӕмӕн мӕсыдысты экскурсия уынынмӕ, айдам цы у. Дыууӕ схӕссыдысты ӕрӕвӕрдтой. Арфӕ кӕнын нӕхъӕн Ирыстонӕн, нӕхъӕн адӕмӕн, сымахӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр. Хорз нӕгазтӕм сӕ нӕниздзинад уӕд, самый главный мӕ хӕст ма уӕд. Мир уӕд зӕххыл. Мӕ остальное сам мы будем работать, мӕнӕн уыджени. Нас йӕ хуыз ӕмӕ йӕ асӕй рарӕсугъд кодта базар, йӕ уындӕхцондзинад хаста алкӕмӕн дӕр. Диссаджы нас нырма дӕр нӕ ауӕй ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ хицаумӕ. Джиоты Оксана, Кокойты Александр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы уагъд ӕрцыд Паддзахад Аланийы Кубок пауэрлифтинг, штангӕ хуысгӕ исын ӕмӕ ма штангӕ бицепсмӕ исынӕй дӕр. Ерыстӕ уагъд цыдысты республикон комплексон спортивон скъолайы. Сӕйраг призтыл тох кодтой 30 спортсмены. Пауэрлифтингӕй иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Гаглойты Леван, Кирилл Никитин, Гӕбӕраты Алик, Джиоты Роберт, Козаты Арсен, Ӕлборты Леван ӕмӕ Челдиты Азӕмӕт. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ федераци арӕзт ӕрцыд 2012 азы. Ацы хабар уӕлдай ӕхсызгондӕр уыд, пауэрлифтингӕй рагӕй чи архайы, уыцы ӕвзонг лӕппутӕн. Фадат сын кӕй фӕзынд сӕ цӕттӕдзинад официалон ерысты бафӕлварынӕн. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодтой пауэрлифтингы федерацийы президент Ӕлборты Леван ӕмӕ федерацийы бындурӕвӕрӕг, парламенты сӕрдарӕххуысгӕнӕг Сиукъаты Алымбег. Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Дзауы районы ивгосӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгосӕст, бонӕй 0, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ленингоры районы ивгосӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.